gitu. Oke, jom kita lihat apa saja dia punya bahan-bahan. Oke guys, inilah bahan-bahannya untuk serunding ayam kita, atau dalam bahasa timur adonara manuk kita, kelapa, kelapa parut ini, ayam sudah dipotong begini, halia sama serai, daun jeruk atau daun limau, bawang merah yang diiris begini, ajinomoto, garam sama kunyit. Oke, mula-mula kita rebuskan dulu kita punya ayam. Oke, mula-mula kita masukkan kita punya halia sama serai ayam. Kita buang dulu air yang pertama. Kita buang dulu air yang pertama guys. Oke, ada lupa. Oke guys, kita biarkan dulu sampai ayam kita masak dalam 15 menit begitu. Oke guys, sudah masak kita punya ayam dan kita asinkan sup dan ayamnya. Kita asinkan sup dari tempat ayamnya. Langsung kita masukkan kelapa kita ke dalam kuali, tidak payah pakai minyak guys. Dan juga semua kita ini masukkan ke dalam gaulkan dulu sampai sedikit matang. Kasih api kecil supaya tidak panas terlalunya. Terapa, guys. Oke, dan kita masukkan ayam kita ke dalam dan kita gaulkan dan coba kita rasa guys. Sedap. Oke, dan kita diamkan sejam supaya kelapa dia kering sedikit dan rasa-rasa dia bisa masuk ke dalam ayam. Oke. Jangan pakai bawang putih ya guys. Tidak sedap kalau pakai bawang putih. Tengok bawang merah. Oke guys, masak sudah dan siap untuk kita sajikan. Oke guys, inilah dia ayam serunding kita, atau dalam bahasa timur manuk bikuta, besertakan dengan sup dia. Oke guys, selamat mencoba ya, dan jangan lupa subscribe, like, dan komen, dan share YouTube channel saya. Oke, salam sayang dari saya untuk kamu orang semua, terutama sekali di
kampung halamanku Adonara. Oke, bye bye Indonesia, bye bye Malaysia.